Hello, hi guys, good morning. Non apor ke kona 6:39 lo. Pini ke neli bong alang asopo a-birthday pu jalo, lasi pini kedunji aphrang video nanglangdun bom. Probha Sobha ke tumi masi klim laplo, nelitum si klimlo. Probha keklim abang ke nanglitum aphan nangpaklang kle dalo. Ada just sitame, non Robha tumi keklim mati di, neli nangpaklang dampo Robha abang. Nangmelang nu bisa neli han comment box along neliphan nangthan tha di don mali. Lapu dam bompo, lapu laso dovar lo dampo. La dampo ro lapu, laso, lapu ke hidi aplang si jo, lapu ke arni jo ho keklang ro, arni klang chotlo. So hi guys, good morning. Non nanglinglo neli ne bong tung ela asopo birthday abang ke atum nelitum la pandal bonai abang ke la tang-etlo. La kadokavelo lapu ekta lo, dak abang ke kitchen room lo, lapu abang ke la main door abang lo, lapu si dampo non. Ho la non kekangthan po tho, lasi nanglitum nangpaklang bo ne kekangthan lo athe. Main door lo lapu lo non, lapu kardom po, happy birthday, welcome pu lapu tok. Lapu abang arlo lo, ho, lapu dam bom lo jo, lapu lo, lapu arai, rai, rai, rai. Langmelang nu pusam neliphan nangthan dei don mali atum. Comment along neliphan nangthan. Ho, pansi do ho la kekangthan ke. So don mali atum non kekangthan po jo ke. Arlo ke ho pansi do, arlo pansi do jo. Hai ke. Pura hala sangmir ta, to, to, to. Video kuri di mata. Jo ne, mulai pura. Oh, lahai ke theklong nanglitum. Oh, la, la, kethom ta dolo ro. Oh, la. La, ino la, la, ino la, ka ho la pui. La, la, la. Halaso birthday abang lo pini non hala kekangthan abang ke. La abang ke. Salon ya, pinang lang ko. Sarpangri. Sangmir ma. Bongbong ya, bongbong, bongbong. Labang ke Sarpangri, api sar. Sangmir, sangmir lo, sangmir, sangmir, sangmir lo. Sangmir lo. Kumar Pajang, ante alon bhuti, rat tu berang, jadi, ajo, te, ikan, misalnya, pasti, pini, sang, Sarpangri Hanse lo. Kodok ni, radet pen, parong lo. Sino, pini Sarpangri ta. Pini, arje kelang ni pen, alon kipi kipi pen. Itum radet, parang, kuning tu, kibi kipi, klimang pa. Pen dak, pini sapu, kodok tani sampai. Tani kebani. Tuari pasal ko pen, tum ta, akhir dumi, rat pen, kipi kipi, pini, happy birthday to you. To you. ए देवा, इन दोनों के लफड़े में मेरे को क्यों फंसा के रखा है? उठा ले रे बाबा, उठा ले। मेरे को नहीं रे, इन दोनों को उठा ले। Sorkari gaonbura dolang, la alangliphan ta. Ithe the neli sitame lamthe alangliphan si neli Sarpangri Hanse, lapen, yes, Sarpangri Hanse hanta. Bang, pai tu, kethe keding bang, kha dikha, lo charli, lo thai nang, kethe keding bang. Kedam tuang tu. Oi lam de ni long lam tu tu sini tu ni ni long bedung tu ni. Bedung tu ni ni la kai di si ka. Bose bose ma. Dia ni pabam na pabam. Happy birthday. Happy birthday. Thank you. Dothulang. Laso amen lo Sarpangri. Sarpangri lo. Abang apai lo, ho labang. Sarpangri ababa lo, ho aphi abang ke. Abang ke lapu abang ke Sarpangri, apisar lo labang ke, labang ke. Ho la hedi. Sangmir phan. Sangmir phan. Labang ke Sangmir lo, Sangmir Hansiping ke lapu abang ke alang apai lo. Lapu abang ke Sangmir anini lo. Cake cholo jaho, jaho paklang dulu. Cake cholo ho lake Sangmir tadi. Wah, lake cake cholo di. Wah, kita cake cholo deh. Tola akan di plate. Sarlong Hanse lo, alangli ta pini birthday along nangchetongdunlo. Si alangphan ta. Hai, pini kardom. Te nangli asap pini pumi alam. Oh, pini neli ke, pini dak amahang kethek kachelong konani kadokave nangchetongdun thek abangphutin aphan sitame mahang kethek ahirjume neli ahin pen pajirlo, lasi alanglitum aphan mo kethe keding an leng mandun thekji aphan an abangphutin an situm aphan sitame hirjume neli ahin pen chohanglo, lasi aphansi happy birthday. Thank you. Te don marlitum happy birthday abang ke non ara bang kethom mane atum aphan ke cake ta sab ta ingthan tanglaplo, cho-etlo, jat-etlo, non abang ke sab kadokave chepraklaplo, non abang ke neli nangpaklangpo all rounder neli jitu program pati abang nanglitum aphan nangpaklangpo. De lang, langthu-ik bom. Sangmir, wah, alang ke kadokave cake si pu malo de. Wah. So, ladak lo non ladak happy birthday kepadi di ke. La kadokave lo la ta all rounder nanglitum aphan paklanglo jo. Kadokave lapu abang ke ho lapu main road. Don marlitum neli ini lo, alangliphan nangpachingki damji pulo, laso alangli abang amen abang tok-ik bom pu jalo, lasi lapu alangli abang arju-ik detpo. Nangli amen ke kopilo ne? Oh, amen Prodip Inghi. Prodip Inghi. Hi, hello. Friends. Nangli dak kopi pi lo keselam-ik non ke? La happy birthday lo, happy birthday amen heihui tok thailo. Non la inut Sangmir Hansepi amen tok bom la. Oh. Sangmir Hanse amen tok tanglo pute choklo ke dei. To, te mo. Sab dolang. Okay, to. Thik ase. Te mo chetong-ik chonang dei. Oi, to. Ladak abang ke dhor an kecho adim lo, la dining table lo, la isi, hini, kethom, phli, pho, throk, throksi, nerkep bak do, ladak abang ke non an han men tangte lang, daksi mo alohi sarpo atum vanglo pute daksi kecho kejun abang reception adim lo dak lo. So guys, ladak abang ke randhuni hal lo to, ladak abang non alanglitum ok han, an ketun abang ke tang ma tangte ma de, lasi randhuni atum aphan arju-ik detpo. Mane pulo, boiler athang, thang dolo. Laso aphi la biong thang lo. Pare laso aphi ako non la lang ok pen bokbok. La niramis si thang dolang. Anparke ako paneer pu variety sita paneer. Te la pine pu bom an kecho ke ko-an atem pensi pi ke? An kecho pulo tangte non la biong lo te imen lo putai netum an kecho pangtheng ponpo. Lomso non adha ghonta bak aphi pute netum pangtheng ponpo la. Oi, oi, oi. Somar ba rat tuhan an pi ba. Oi, oi, oi. Pangtheng ponpo. Neli amen nangchethan-ik detji ma la? Oh, neli ke, amen ke Jonat Phangcho pu. Dak Bohapi arong, Solteri Gaonbura lo, neli. Acha, acha, acha. So, don marlitum labang ke biok ahan jo kemen, kemen ketang pon non olomso philo non dhor adha ghonta bak lo pulote kemen tangpo ro. Labang ke biok ahan abang lo. So, don marlitum labang ke bokbok lo, labang ke lang ok, labang ke muri ghonta si bonaipo tho, la bokbok abang ke la lang ok pen jo fry koripo, labang bonaipo, labang theklonglo nanglitum jo, la lang ok angse lo, lalo. Anparke labang ke aphu abang lake muri. मजा आया। Muri ghonta si bonaipo pu jalo. Anparke lapu abang ke la dali ahan, hala ta lo, lapu abang ke ta ok ahan lo ladak lodip thip si do. Anparke la along la thela angsong abang ke la kadokave ke lake an angse lo ro. Alohi kevang ongdui mati di, lasi la thela ihum abang ke an thikpilo to randhuni atum ta. Neli alanglitum aphan neli pen ahin pen alanglitum aphan kardom chipilo, alanglitum la-an apor pen chepakosto apot. Lasi alangphan thank you dei, don marlitum. Don marlitum, non abang ke mo pen ke ingthan tang chotang lo, non abang ke an kecho apor, lasi neli nanglitum aphan an kecho apor ke nangpaklang dei, don marlitum. So, don marlitum, Nelitum non ke non arni chopo puja lo hedi. Jo ok ta dolaplo non raksi. Harai ke ok plelo ke. An chopo jintu chepa kosto mati di. Lapu inghi asan ho ta lata anang ke chodo. Rapet me jo ok athan. Paklang pamene ko. Oh, bojar than ke ko. Bojar than ke lagi yo. Lagi. Lata bojar than ma. Ase non bang an chobom. Lake non ako plate ta offer lo. Lake boiler lo, lake lake lo, labang muri ghonta puja lo lake di, labang muri ghonta. Lake boiler dolo lo. Jo kadokave ta line ta damjoi ma iting sang lo jo, lahai ke rong asor lo sar marati. Ako netum aphi ta dolang hau lahai ke. Hau lahai ke. Lasi non bang an cholang lo de don male tum. Don male tum happy birthday kelang pen nanglitum kolason ma neliphan comment non nangthannon. So guys, at pini nanglitum aphan ke happy birthday ke nangpaklang laplo, konat pa koson ma, kecho kejun ta kolason ma. Lasi pini video ke neli ke ladak si kangtonlo. Nanglitum mesen pulote neliphan comment along nangthan-iknon lapen like comment korinon lapen subscribe ta non akimi kevang atum pulote kori thinon. To so guys, pini ke la-an si kangton so guys. Bye bye. I love you.